Salom ma hubanta haganupan, nasiam bapa inang, age sonai na maposo, pakon sikola minggu tene, pakon ise-ise na boi mandihuti kebaktian minggu live streaming GKPS Padang Bulan bagas sadari on. Goran ni mingguta, ai ma Minggu Estomi, na berarti do ai, sai Ham ma na gabe batar-batarhu. Ase sada pamujionta bani Tuhan in, ibere hanai panorang untuk bersaat teduh secara pribadi. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do gogohku pakon gantarhu, hubani do mangarap uhurhu gabe iurupi do ahu. Halani ai marolob-olob do uhurhu, anjaha hupuji ma Ia marhitei dodingku. Jahowa do pargogoh bani bangsani, anjaha batar-batar hatuahon do Ia bani na minakanni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur simada kuasa, domma iberehon Ham Anakmu na sasada in, gantih nami manaron na marsik, ronsi mate tarsirang laho paluahkon hanami. Rajai Ham ma uhur nami ase ibotoh hanami mangkargahon sitarononmu in, janah margogoh anjaha marsabar ni uhur hanami mandompakkon sitaronon pakon parlajouan bani goluh nami. Halani Ham do batar-batar nami, parmaloi Ham ma hanami laho pasangapkon goranmu marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul kuria mandoding hita. Hatahononta diatei tupa ma ai negaranta tanoh na lambut, laut bolak dolok ni Perata, talun jenges ampar do haganup. Mandoding hita, hita puji Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 406, ayat 1 das hubani ayat 2. Sanggah poltak mata ni ari in, martiti lalas do sogot in, morum mangerbang bunga-bunga in, irandu doding bonsala in. Dodingkon hita ayat na paduahon. ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham bennami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamhon hanami do gogoh, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajak na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan, gabe ipindahi hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi Ham halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhurnami na bayu marhitei Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronmu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah in, sasap Ham ma dosanami anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo marparlaho hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus Anakni in do hita humbani sagala dosa. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul kuria. Paima hata haporsayaon, mandoding hita humbani Haleluya nomor 137, ayat 1, 2, 5 tambah ayat 6. Sadokah Jesus in, mangkasomani ai, Sai sol targompang ahu, ai mahol do dalan in. Podas bahen Jesus laho ahu patorsa langkahkin. Dodingkon hita ayat 5 pakon ayat 6. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria, tangaronta tingting. Salom ma bani hita haganupan, bapa inang, na maposo, pakon sekolah minggu, hita haganupan na iharga ni Tuhan. Selamat hari Minggu ma bani hita haganupan. Selamat mandihuti live streaming kebaktian hun GKPS Padang Bulan. Ija bei pe hita marianan, i rumahta, i luar kota, Tuhan Jesus ma mangkasomani hita haganupan. Tingting bani hita sadari on, tingting na dob ipamasa hita pakon na sihol sipamasaonta i GKPS Padang Bulan, na mangihut, ai ma na parlobei ulang tahun humbani anggota ni kuria GKPS Padang Bulan. Tanggal 8 Februari, marulang tahun Inang Pita Pebi boru Siahaan, Bapa Edi Firmando Damanik, Bapa Perlin Surenda Damanik, Epana Pebrani Sumbayak. Tanggal 9 Februari, Bapa Herwin Ritonga. Tanggal 10 Februari, Bapa Harmoko Sihite, Gapinsen Duanda Purba. Tanggal 11 Februari, Inang Dumaria Nainggolan, Anrado Sipayung. Tanggal 12 Februari, Inang Samas Jerni Samaria Purba. Tanggal 13 Februari, Inang Betty Sumarni Saragih, Epinta Pebina Damanik. Tanggal 14 Februari, Bapa Saripin Saragih, Inang Winda F. Sitinjak, Hana Mirsel Siringoringo. Na mangihut. Rapat Majelis Jemaat. Ibahen hita do hari Kamis on tanggal 18 Februari 2021, rapat Majelis Jemaat i kuria on ai ma laho manontuhon mekanisme evaluasi penabalan sintua pakon pemilihan samas pakon sintua ipungkah pukul 17 WIB melalui Zoom meeting. Haganup anggota Majelis Jemaat ase roh ma bani rapat on. Na mangihut, tetap do ibadahta melalui live streaming halani na masa COVID-19 on, lang ope ibotoh hita sampe antigan ope boi hita riap boi hu gareja, tapi maribadah i rumahta bei ma hita melalui live streaming hun gereja GKPS Padang Bulan. Na mangihut, sidang jemaat GKPS Padang Bulan bani ari Minggu sadari on, tanggal 14 Februari 2021, ibahen hita ma sidang jemaat. Ai ma na laho padaskon laporan pertanggungjawaban Majelis Jemaat tahun pelayanan 2020. Masuk pukul 14 WIB melalui Zoom meeting. Na mangihut, formulir memilih pelayanan khusus tahbisan Maronjoran bani tata dasar pakon tata laksana na dob iputuskon Sinode Bolon pa-44-kon, jabatan syamas domma gabe pelayan khusus tahbisan janah bersifat tetap, lang marperiode be. Hubani syamas na adong sonari ibere do memilih apakah gabe pelayan khusus tahbisan syamas atau pelayan khusus tahbisan sintua. Halani ai, domma ibagihon petunjuk pakon formulir pernyataan melalui WA grup majelis, arap do uhurnami ase haganupan syamas i kuria on mangisi janah padaskon formulir pernyataan ai hubani PHMJ, janah sidokahan tanggal 14 Februari 2021 pukul 24 WIB. Na lang padaskon formulir pernyataan sesuai waktu na itotapkon, ianggap ma mengundurkon diri humbani syamas. Kertas formulir on tersedia do hubani syamas, iserahkon i gareja on bani penjaga gereja atau penetapan akhir syamas pakon sintua ibuat melalui mekanisme evaluasi bani rapat majelis jemaat GKPS Padang Bulan Medan. Na mangihut, penabalan sintua. Bani ari Minggu tanggal 28 Februari 21, ibaen hita do penabalan sintua hubani Sintua Juniansen Purba, Sintua Edi Water Purba, Sintua Sudimanson Saragih. Tonggohon hita ase acara on dear mardalan. Acara na mangihut, partumpuan PA Inang ari Selasa. Partumpuan PA Inang ipungkah ma bani ari Selasa tanggal 16 Februari 2021, jam 17 WIB, secara online, ase hubani haganup nasiam anggota seksi inang, sirsir ma mandihuti partumpuan on. Na mangihut, dakdanak tubuh. Domma ilayak-layakkon Tuhan Naibata sada dakdanak dalahi hubani keluarga Haris Martin Purba, pakon inang keluarga boru Simanjuntak, bani tanggal 1 Februari tahun 2021. Sehat do dakdanak ai, sonai homa na matorasni. Undangan rapat lansia, undangan rapat pengurus lansia. Bani Sabtu tanggal 20 Februari 2021, iadongkon do rapat pengurus lansia Resort Polonia, ipungkah jam 15 WIB i GKPS Hang Tuah, Medan. Materi rapat ai ma penjematan lansia sebagai seksi, halani ai iontang do haganup pengurus lansia hu kuria on mandihuti rapat ai. Na mangihut, jadwal kegiatan GKPS Padang Bulan. Tanggal 14 Februari 2021, iadongkon do sidang jemaat mendengarkan dan mengesahkan laporan majelis tahun 2020. Tanggal 18 Februari 2021, rapat majelis jemaat manontuhon mekanisme penabalan dan pemilihan syamas sonai age sintua. Tanggal 28 Februari 2021, rencana penabalan sintua. Tingting na mangihut. Halani situasi na masa sonari on totap do ididah hita age i Provinsi Sumatera Utara sonai Kota Medan, lambin martambah do na terpapar bani virus COVID-19 on. Halani ai tetap hita waspada, menggunakan protokol kesehatan na dob itontuhon pemerintahta. Jadi, songon tingting tambahan ipadas hanami. Hubani hita ganupan anggota kuria GKPS Padang Bulan, diakoni sosial padaskon hubani hita haganupan, secara otomatis do hita anggota kuria GKPS Padang Bulan menjadi anggota diakoni sosial. Halani ai, sesuai bani situasi dan kondisi, untuk ase boi tetap mardalan diakoni sosial hubani anggota ni kuria in, ase adong do hak sonai homa pakon tanggung jawabta. Halani ai untuk ai hanami menghimbau humbani diakoni sosial, ase tahun 2021 boi mardalan torsa diakoni sosial GKPS Padang Bulan. Domma dong komisaris-komisaris i sektor-sektor, hujai ma padas hita na songon kewajibanta anggota ni kuria, ase boi torsa mardalan kegiatan ni diakoni sosial GKPS Padang Bulan. Terima kasih. Sonai ma tingting na masa pakon sihol sipamasaon bani kuria GKPS Padang Bulan ibagas minggu on. Martonggo ma hita. Jahowa Naibata, Bapanami na marhabangsa i nagori atas. Bapa na sangap do Ham, Bapa na marmulia, na markuasa bani haganupan na tinompamu. Ham do na manggomgomi haganupan na tinompamu, sonai age hanami jolma na manggoluh. Roh hanami hu lobei-lobei ni hasangaponmu, Tuhan, marsombah, manrogop hu Bamu, padaskon tarima kasih nami. Halani mangahap do hanami manipat humbani ari na salpu, khusus ni saminggu on, ipasu-pasu Ham do pargoluhon nami. Horas hanami sehat, sehingga boi mardalan acara on ibagas panramotion ni Tuhan. Tuhan, tarima kasih bani haganupan pasu-pasumu. Domma itangar hanami tingting na dob masa pakon sihol sipamasaon i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Padang Bulan on. Urupi Ham, Tuhan, ase boi mardalan haganupan rencana ni kuriamu. Haganupan in rencana na ibahen ni GKPS Padang Bulan pitah bahen hasangapon pakon hamuliaon ni goran ni Tuhan. O Tuhan, anggo mangahap hanami, irimang-rimangi hanami bani pargoluhon nami. Lobih do holong ni ateimu na dob ijalo Ham hanami humbani Tuhan. Ija ma lang, Tuhan Jesus? Ise ma namin hanami i lobei-lobeimu? Tapi halani holong ni ateimu, Tuhan Jesus, ipasompat idop ni uhurmu hanami das bani panorang on. Ai lang na mabiar tumang do hanami, Tuhan, bani na masa on. Masa virus COVID-19 mambaen hanami biar pakon gobir, terbatas partumpuan nami, persekutuan nami, sonai ge hanami na ibagas keluarga, bermasyarakat, sonai ge pangkorjaan, sonai ge sikolah ni niombah nami. Lang tuk pangaruson ni hanami, Tuhan. Tapi anggo Ham tangkas diboto Ham haganupan in, marhiteihon ni na masa on, berpengaruh do haganupan hubani ekonomi, pekerjaan, sonai homa hubani pendidikan ni niombah nami. Tapi pos do uhur nami, Tuhan, anggo Ham tongtong na mangurupi hanami. Pori pe ibagas na galek hanami, malas ni uhur, semangat, pasu-pasu, hasehaton ibere Ham hubani hanami. Niombah nami, keluarga nami, na dohor humbani hanami, na daoh, kadang-kadang lang boi marjumpah halani situasi na masa on. Tarpuji ma goranmu, Tuhan. Ulang halani in gabe roh daoh ni hanami humbamu, janah sidalian in ibaen hanami. Tapi on ma dalan nami na laho padohorhon hubamu. Martonggo hanami, Tuhan, hubani haganupan niombah nami na etek, na marsikolah SD, TK, SMP, SMA, ibagas perkuliahan. Pori pe sidea marlajar lang normal melalui daring, tapi Ham mambere semangat hubani sidea. Ham na mambere hapintaron, ase tongtong sidea ibagas na semangat, ase marhabiaran hubani Tuhan. Tetap Ham ma na manjagai sidea. Anggo hanami orang tua ni Tuhan, terbatas do hanami manjagai ganup niombah. Tapi anggo Ham, ulang ipaturut Ham sidea ibagas pikiran ni masing-masing, tapi tetap ibagas panjagaion ni Tuhan. Martonggo hanami Tuhan hubani hasoman nami ibagas na hurang sehat, atau na tibal i rumah sakit, atau ibagas pemulihan. Tuhan, tatap Ham sidea, bere Ham gogoh, bere Ham pengarapan, ase tetap sidea menyerahkan diri, marondos hubani Tuhan. Martonggo homa hanami hubani orang tua nami na dob lansia. Siholan do sidea memang dihut rap hanami manombah Ham, mamuji Ham Tuhan i rumah-Mu on. Tapi marhiteihon ni na masa on, baen Ham orang tua na dob lansia totap padohorhon diri hu Bamu, Ham ma na manghibur, na mambere semangat, ase totap ibagas malas ni uhur menghadapi goluh on Tuhan. Martonggo hanami hubani pemerintah nami, sonai homa aparat keamanan nami. Bere Ham gogoh pakon pikiran, pangarusion bani na masa on, ase boi podas salosei paruntolonon hu tongah-tongah ni hanami, hu tongah-tongah ni negara nami. Sonai homa petugas aparat keamanan nami, ase boi tetap sidea bekerja, marhorja ibagas mabiar hubani Tuhan, manjaga keamanan ni negara nami on. Ai ma pangindoan nami hu Bamu Tuhan. Tuhan Jesus, tongkin nari sihol hanami manangar hata-Mu na pinadas ni juak-juak-Mu, ai ma inang penginjil wanita nami, inang Narasinta boru Manik. Tuhan, pargogohi Ham, baen Ham hata-Mu in gabe marhidorat, jadi boi sijolomon bani pargoluhon nami. Urupi Ham, bere Ham gogoh hubani inang on, sonai hubani keluargani na padaskon hata-Mu. O Tuhan Jesus, martonggo homa hanami, itonggohon hanami do pimpinan pusat nami, humbani Ephorus, das hubani pimpinan PHMJ, ase totap Ham mambere kekuatan gogoh hubani sidea, na laho marmahani kuria-Mu, ase tongtong ibagas hasadaon, ibagas biar hanami hubani Tuhan. Tuhan Jesus, secara pribadi, pribadi hanami dong be do pergumulan nami on. Pori lang pe ipatugah hanami. Ibotoh Ham do aha persoalan hidup nami, marhiteihon rumah tangga, ekonomi, marhiteihon niombah. Bahat pergumulan nami. Tapi urupi Ham hanami Tuhan ibagas na galek hanami, ibagas na lang margogoh, na lang mangantusi. Tapi pos uhur nami anggo Tuhan Jesus mangkasomani hanami. Tonduy-Mu ma suruh Ham mangajari hanami, ase ibotoh hanami mangkorjahon horja harosuh ni uhur ni Tuhan. O Tuhan, pardosa na banggal do hanami hu Bamu. Bahat do salah nami hubani hasoman nami. Ampuni Ham hanami Tuhan. Sasap Ham dosa nami, ase talup hanami manjalo pasu-pasu-Mu na laho sihol sipadason-Mu hubani hanami Tuhan. Tarima kasih Bamu Tuhan Jesus, pos do uhur nami, itangihon Ham do tonggo nami, janah ijalo Ham do Bapa. Ipadas hanami marhiteihon goran-Mu na mapansing in. Ibagas toruh ni uhur roh hanami, ijalo Ham ma tonggo nami. Amen. Santabi Bapa Inang, tambahan tingting tene hubanta bani minggu on, ai ma marpadan marhajabuan. Sihol marpadan marhajabuan do Samuel, impokatif Tarihoran, niombah ni Sintua R.H. Tarihoran S. Boru Girsang, sektor 4. Pakon Meldawati Saragih Simarmata, niombah ni R. Saragih Simarmata, T. Boru Manik Sihotang. Bani ari Sabtu, tanggal 20 Februari 21, i GKPI Babura, Resort Medan Baru, ai ma tambahan tingting banta. Sonari sihol ma laho tangaronta ambilan na madear in, na ipadas ni Inang PW, Nursinta Manik. Ase sebelum ai mandoding hita, hita puji Tuhanta, hita halo-halo hata ni Tuhan Naibata, marhite doding Haleluya, nomor 382, ayat 1 das hubani ayat 2. Ai pe ulang hita lolei manaburhon boning in, ase sanggah na manabi mega uhurta ijin. Ombun pakon malas ni ari, gabe toras, ronsi rundut ganup buyur, buah na ra mosoras. Martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, Bapa parholong ni ate banggal hubannami, das bani panorang on Tuhan, totap do iramoti Ham pargoluhan nami, ipadaoh Ham hanami humbani bage-bage ni ancaman ni hamagoan. Tarlobih ma ai Tuhan, ancaman ni virus COVID-19 on, daoh do humbannami Tuhan. Age pe tongon iakui hanami, manggoluh hanami mungkin berdampingan dengan virus tersebut. Tetapi karena kasih Tuhan yang luar biasa hubannami, boi do hanami terluput hunjin Tuhan. Ilindungi Ham hanami, i toruh ni habong-Mu na gok kuasa in, sehingga boi tongtong horas jorgit hanami haganupan. Bani panorang on Tuhan, sihol ma hanami manangar hata hagoluhan na humbamu, lewat firman-Mu. Tolong Ham hanami, margogoh hanami haganupan pagori ni kuria-Mu, na laho mangauhon, na laho maparimbagaskon, sekaligus memahami firman-Mu in, na menjadi panotap ibagas goluh nami siganup ari. Tarlobih kuria-Mu, na marianan i rumahni bei, sekalipun tongtong ope hanami beribadah lewat virtual, tapi yakin janah porsaya hanami Bapa, holong-Mu lang ongga boi mambatasi parjumpahan nami, marhiteihon ni kebaktian nami panorang on. Ase holong ma Ham bannami Tuhan, Pasu-pasu Ham hanami, pasu-pasu Ham firman-Mu in, marhorja tongtong ibagas uhur pingkiran nami ganup marsada-sada. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Ambilan banta bani panorang on, ai ma na tarsurat bani 2 Korin bindu 4, ipungkah humbani ayat 1, das hubani ayat 6. Pairik-irik hita ibagas uhurta, sonon ma tarsurat bani Bibelta. Ai pe halani na dob ijalo hanami jabatan on humbani idop ni uhur, seng marnaloja hanami. Iambukkon hanami do na ponop-ponop, sihailahononkon. Seng marakal-akal hanami, anjaha seng ipalsuhon hanami hata ni Naibata. Tapi marhitei na mambaritahon hasintongan in talar-talar, gabe ipataridahkon hanami do dirinami bani haganup uhur panimbangion ni jolma i lobei ni Naibata. Anjaha anggo tartutup Ambilan Namadear, na niambilankonnami, bani na laho mago do in tartutup. Ai ipapitung Naibata ni dunia on do pingkiran ni na so porsaya, ase ulang ididah sidea sondang ni Ambilan Namadear pasal hasangapon ni Kristus, ai ma usihan ni Naibata. Ai sedo dirinami iambilankon hanami, tapi Kristus Jesus, Tuhan in do. Ia hanami juak-juak nasiam do halani Jesus. Halani Naibata na dob mangkatahon, marsinalsal ma na lihar humbani na golap. Ia do paliharhon uhurnami, papoltak habotohon pasal sangap ni Naibata na ibagas bohi ni Kristus. Amen. Tibar jai ma dasni. Horas, syalom ma hubanta haganupan, kuria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Age pe na marianan na beribadah i rumah, atap ija pe hita nuan on, na totap sada hita mandihuti kebaktianta lewat live streaming, tapi na pasti Tuhan totap do pasadahon hita, ase totap boi hita marparsaoran, tanpa iambati hal-hal na masa i tongah-tongah ni dunia on. Sada hal sihatarimakasihkononta do ai, age das bani siang ni ari on hubanta. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, Paulus patugahkon, hunja do sasintongni jabatan haapostelonni ai. Aha do na menjadi dasar bani, sehingga ia menjadi pemberita Injil, sehingga ia menjadi juak-juak na laho padaskon hata ni Naibata. Anggo isobut juak-juak, ai ma sahalak na sepenuhni kehidupannya dia persembahkan untuk kepentingan dan kemuliaan ni Tuanni, na mangutus, na marsuruhsi. Halani ai do ase iakuhon Paulus sasintongni bani teks ni ambilanta on, ai pe halani na dob ijalo hanami jabatan on humbani idop ni uhur, seng marnaloja hanami. Paulus lang apala na laho mambela dirini, tapi justru isaksihon janah ipatangkasni do dasar loyalitas panggilanni sebagai juak-juak hu tongah-tongah ni kuria Korintus. Sekaligus harapan ni Paulus sasintongni, kesaksianni ai, gabe sumber penguatan bani kuria na bani panorang ai, kuria na baru, halani bagian humbani pelayanan ni Paulus do parjongjong ni kuria Korintus, sehingga sebagai kuria na baru, jemaat bani panorang ai buei do salian mandompakkon bage-bage ni hamaholon pakon tantangan. Apalagi ma ai na berhubungan hubani ajaran-ajaran na boi mambahen sidea kahou. Nah, sebagai pengikut Kristus na sejati, mereka harus tetap mempertahankan imannya itu, bukan mempertahankan hanya sebagai panggilan secara manusiawi, tapi lebih bagas hunjai, panggilan setiap orang percaya adalah menjadi panggilan idop ni uhur ataupun kemurahan Allah semata. On do na iahapkon Paulus sasintongni. Jadi, Paulus mangkatahon, lang halani keberhasilanni, lang halani kemampuan na lobih atau keluarbiasaan na imiliki ni Paulus, sehingga dia gabe juak-juak na ihaporsayahon Tuhan. Tidak. Tapi nini ijai, humbani idop ni uhur do ijalo hanami jabatan on. Paulus selalu memakai hanami. Dia tidak memakai secara personal. Dia tidak memakai secara pribadi. Misalni ihatahon, humbani idop ni uhur do hujalo. Aha do na sihol isobut ijai? Paulus begitu menghargai sesama mitra hubungan hasoman sahorjani. Jadi dia tidak mengambil alih sebenarnya, kalaupun dia pada saat itu telah berhasil mendirikan jemaat Korintus, tetapi dia tidak mengambil alih bahwa keberhasilannya itu karena bagianni ataupun halani haboionni sandiri. Maka dia memakai hata ijai nini, halani na dob ijalo hanami. Kan? Halani na dob ijalo hanami. Berarti ada peranan yang lain untuk membuat dia mampu memberitakan, menjadi juak-juak na ihargai ataupun menjadi juak-juak pemberita Injil na ipake anjaha iutus Tuhan. Dob honsi ai ihatahon ijai, sebagai juak-juak ia, nini ijai seng marnaloja. Hita haganupan, anggo ipake hata marnaloja, boi do ai mambahen moru semangat di dalam hal melakukan tugas panggilan tersebut. Ketika dia merasa lelah, ketika dia merasa kecewa, ketika dia merasa putus ataupun patah semangat, maka hal-hal yang lain akan muncul ibagas dirini. Makani ihatahon nongkan ai, anggo bani bahasa Indonesia ihatahon ijai, tidak menjadi tawar hati. Kan? Anggo hun bani terjemahan bahasa Indonesia sehari-hari ada 91 kata pengertian ni tidak menjadi tawar hati. Tetapi sobut hita ma, anggo isobut ma tawar hati itu artinya bentuk panggilannya sudah mulai luntur. Sudah mulai luntur, sudah mulai lang be bersemangat ia. Maka ihatahon, seng marnaloja hanami. Tidak tawar hati. Hita haganupan secara manusiawi sasintongni, tantangan hamaholon na idompakkon ni Paulus, tarlobih ma ai humbani na lawanni bani panorang ai, boi do mambahen ia sabotulni gabe sakit hati ataupun menurunkan loyalitas ni kesetiaanni bani na mangambilankon, bani na padaskon Ambilan Namadear hu tongah-tongah ni hasoman jolma. Halani ai, bani panorang ai bahat do homa, sekalipun loyalitas ni Paulus, kesetiaanni, domma teruji, bahkan sasintongni, bahat salian na ialamini, hal-hal yang di luar kemampuan ni manusia. Kita tahu, Paulus yang sering dipenjara, Paulus yang sering dicerca, Paulus na sering ibokbok pakon na legan ai, haganupan ai lang ongga mambahen ia menyerah. Lantas yang menjadi pertanyaan, kenapa dia sanggup terus-menerus bertahan dalam keadaan dan kondisi yang sebegitu beratnya penderitaan na idompakkonni? Ai ma balosni. Harga do bani tohonan haapostelonni ai. Halani ai dia harus berjuang betul-betul untuk terus mewujudkan apa yang menjadi tugas panggilanni na dob ipaondos, na dob ihaporsayahon Tuhan Naibata hubani Paulus. Ai do use bani ayat 2 ihatahon. On marpardomuan ma on hubani isu ataupun berita-berita na iombuskon ataupun na ipangkatahon halak na legan, tuduhan-tuduhan na lang maralasan, humbani na lang menyetujui, humbani na lang manjalo parambilanon ni Paulus, na menuduh ia sebenarni justru menyelewengkan ataupun menyalahgunakan firman Tuhan menjadi kepentingannya sendiri. Ada orang yang menuduh bahwa Paulus sudah memalsukan firman Tuhan menjadi kepentingan ni sandiri. Maka ia mangkatahon bani ayat 2, tegas do ia. Ia mangkatahon ijai, nini ijai, iambukkon hanami do na ponop-ponop. Bahat do tuntutan moral hubani juak-juak ni Tuhan, wajar do ai sebagai hamba Tuhan. Tapi nini bani teks ni ambilanta on, tuntutan dan tantangan na torus-manorus berhadapan ataupun diperhadapkan dengan juak-juak, dengan halak na porsaya, nini ijai, iambukkon hanami do na ponop-ponop. Anggo ipake ijai hata na ponop-ponop, sihol patugahkon, transparan do Paulus memberitahon, mangambilankon Ambilan na Madear. Dia tidak pernah memperalat firman Tuhan menjadi kepentingan pribadinya. Tetapi sekali lagi disebutkan di sana, dia ingin dengan pemberitaannya, dengan kemurnian pemberitaannya terhadap firman Tuhan, orang-orang yang mendengarkan pemberitaannya memperoleh keselamatan, memperoleh haluahon. Ai do use nini na mangihut, lang adong sihailaonkon marponop-ponop hanami. Lang legan pangambilankononni, kemudian legan use na hinorjahonni. Barangkali bani panorang on ra do beralasan tuduhan-tuduhan na sonai ai i tongah-tongah ni kuria. Tapi Paulus mangkatahon, seng marakal-akal hanami, seng licik. Bani bahasa Indonesia, seng licik. Anjaha seng ipalsuhon hanami hata ni Naibata. Paulus sihol manobut ijai, setiap pemberitaanni ai ma pemberitaan na berhubungan hubani Injil Kristus na menjadi keselamatan bani simbue, bani haganupan na mangkaporsayai anjaha na manjalo hata ai. Tapi marhite na mambaritahon hasintongan in talar-talar, hita haganupan hunjon boi ididah kita, na sintong pe ibaritahon, na sintong pun dinyatakan, ternyata ada juga orang yang tidak suka. Adong do halak na manggosipi, apalagi ma na lang sintong. Jadi lang pala heran hita, Kuria na hinaholongan ni Tuhanta, ternyata zaman Paulus juga yang namanya menggosip, yang namanya fitnah, yang namanya pabajan-bajankon halak itu sudah terjadi, sudah ada pada zaman Paulus. Lang huboto zamanta sonari on apakah itu masih ada? Atau lebih marak? Kan nai do? Lang botoh. Dirita ma sungkun hita. Orang sering bukan melihat ambilanni, tetapi melihat siapa itu si parambilan. Bahkan orang sering menafsirkan berbagai-bagai hal tentang seorang parambilan. Ada orang mengatakan, "Ah, na cari makan do ia hunjin. Ah, ase dapotni do sonon pakon na legan." Bahat terjemahan-terjemahan na lang pas na ibahen ni sebagian halak suali sibujur uhur bani sahalak siparambilan. Padahal nini ijai, ipataridahkon hanami do dirinami. Paulus siap untuk diberikan pertimbangan oleh orang banyak, tetapi bukan dengan kacamata manusia. Tetapi dia terus ingin mangkatahon i lobei ni Naibata. Jadi hasintongan ni jolma diperhadapkan dengan hasintongan na humbani Naibata. Tanggapan ni jolma mari diperhadapkan dengan tolak ukur ni Naibata. Sehingga kita tidak menyalahi atau tidak memvonis orang-orang yang baik, orang-orang na sintong, na mangkatahon hasintongan. Pake hita kacamata sudut pandang iman untuk menilai, untuk mambahen tanggapan pasal seseorang. Ai do sasintongni tandani na semakin matang kita dimatangkan oleh firman Tuhan. Bagian humbani pandiloon ni halak na porsaya. Jadi lang pitah juak-juak na sihol isobut ijon, na marpardomuan hubani pelayan Tuhan, tetapi setiap orang percaya domma gabe haondosan ni Ambilan na Madear. Ketika Yesus mengampuni setiap dosa dan kesalahan umat manusia, maka kita sudah menjadi juak-juak. Kita orang percaya sudah menjadi hamba-hamba Tuhan yang terus berdedikasi domu hubani na iharosuhkon ni Tuhan. On do ia, on do homa hajongjonganta. Jadi jangan kita sia-siakan apa yang sudah dipercayakan Tuhan hubanta ganup marsada-sada. Kan? Jadi halani na humbani Naibata do sasintongni hajuak-juakonta haganupan, hajuak-juakonta haganupan, maka ulang ma adong, kalaupun sebagian orang ada yang lebih daripada orang lain, janganlah sempat mengecilhon halak na legan songon nongkan ai. Tene. Ulang gabe dasar laho pagijangkon diri, anggo adong pe halobihanmu, halobihanta humbani halobihan ni halak na legan. Ulang ibaen hita gabe paetekkon hasomanta ai. Ai do se selalu Paulus mangkatahon memakai istilah hanami. Lang marosuh ia anggo pitah ia do tarbarita. Tetapi dia dengan mitranya, dia dengan hasomanni haganupan maningon do masuk bani bilangan hanami sebagai juak-juak. Nah, hita haganupan kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Teks ni ambilatta on bani ayat 3 ihatahon ijai. Lalu, kalau Paulus benar-benar mengkhotbahkan, mangambilankon, padaskon ambilan na madear, Injil Kristus itu, mase adong na lang porsaya? Tene, mase adong na lang porsaya? Apakah dengan adanya orang yang tidak percaya, apakah itu menjadi kekurangan pemberita Injil? Apakah itu menjadi kekurangan ni Paulus? Tontu lang. Dos do ai songon i tonga-tonga ni negarata on, pemerintah selalu menganjurkan 3M, pakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, menghindari keramaian, tapi adong do tong na jugul, na lang mentaati protokol kesehatan, na lang mentaati anjuran ni pemerintah, sehingga apa yang terjadi? Ada banyak korban yang telah terpapar COVID-19. On ma ididah hita. Jadi hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta, ai do se ihatahon ijon. Anggo bani halak na laho mago, kan, lang na menghakimi ijai, tetapi itu adalah fakta dan kenyataan. Anggo bani halak na laho mago, tartutup do ambilan na madear na niambilankon nami. Tartutup. Mase? Halani pikiran ni sidea ihatahon ijai, ipapitung ilah-ilah ni dunia on, ipapitung naibata-naibata ni dunia on. Naibata itu huruf kecil, berarti bukan Allah yang kudus maksudnya di sana, tapi naibata ni dunia on do na papitungkon sidea. Horja ni sibolis ternyata terus-menerus laho mangganggu, isobut hanami, laho mangganggu halak na manangar hata ni Naibata. Horja ni sibolis do ai. Anggo tartutup uhurta manangar hata ni Tuhan, anggo lang tarbuka pikiranta maparimbagaskon ataupun melaksanakan atau pe mandalankon parentah ataupun firman Tuhan, sasintongni itu salah satu sudah menjadi tanda bahwa sasintongni dunia ini, ilah-ilah ni dunia on, sasintongni sedang menutup pikiranta, sedang menutup mata hati kita, sehingga kita tidak mampu melihat ada apa sebenarnya yang dibawa oleh terkandung ibani firman Tuhan ai. Ada apa sebenarnya? Haluahonkah? Keselamatanka? Ai ma na lang mampu ididah halak na laho tartutup, na ataupun na laho mago, na isobut ijai nongkan ai. Ayat 3. Anjaha anggo tartutup ambilan na madear na niambilankon nami, bani na laho mago do in tartutup. Mase? Bani ayat 4 ipatangkas, ai ipapitung naibata ni dunia on do pikiran ni na so porsaya. Kan? Domma gabe halak Kristen, sudah, ya, betul sekali. Sudah menjadi orang yang mau mendengarkan firman Tuhan, sudah. Sudah menjadi orang yang setia bersekutu, sudah. Tapi hal na mangihut isobut ijai, pikiranni lang tarbuka. Inang haganupan, bapa, na maposo, juga sekolah minggu, ini perlu kita renungkan. Sekian banyak firman Tuhan yang sudah kita dengar. Nai ma buei ni firman Tuhan. Kita mau mengatakan dan bertanya, apakah firman Tuhan yang kita dengar sudah mampu dan sanggup mengubah cara hidup kita yang tidak baik di hadapan Tuhan? Domma kira-kira, inang? Domma boi firman Tuhan ai memanage pikiran ni ham, pikiranku, sehingga lang be lalap iborati na masa i dunia on? Domma boi firman Tuhan ai memanage uhurhu, sehingga lang be hidup au ibagas keegoisan? Sasintongni halak na dob mandaihon hata ni Naibata lang be egosentris, tetapi sudah menjadi kristosentris. Artini, Jesus Kristus na manrajai ibagas goluhni. Ai ma buktini sasintongni, kalau seseorang itu sudah dikuasai oleh firman Tuhan. Kalau seseorang itu sudah melakukan itu, lang be egosentris, lang be gijang ni uhur songon Paulus ai, lang be kepentingan diri sendiri. Lantas anggo isungkunhon hita, aha do penyebabni sehingga tidak mampu hita mambaen Naibata, mambaen firman Tuhan na gabe batar-batarta, songon topik, songon goran ni minggunta Estomihi, Naibata do batar-batarhu, firman Tuhan yang menjadi kekuatanku. Aha do mambaen ase lang boi botul-botul hita mambaen firman Tuhan ai gabe onjolan, gabe batar-batarta? Ai ma nongkan na ijawab bani ayat 4 ai. Bahat kejadian-kejadian, bahat na masa i dunia on, bahat hal-hal na manis, bahat hal-hal na menarik paruhuranta i dunia on, sehingga kita tidak mampu membedakan manakah kehendak dunia, manakah kehendak Allah. Ai do ase bani ayat 5 ai ihatahon, sedo diri nami na iambilankon hanami terhadap orang-orang yang tidak mau ataupun yang selalu mengunci pintu hatinya, ihatahon Paulus do, sedo diri nami na iambilankon hanami. Lang. Tapi nini ijai, Kristus Jesus Tuhan in do, ia hanami juak-juak. Anggo ihatahon juak-juak domma isobut nongkan ai, goluh nami, parambilanon nami, ipersembahkon hanami untuk marambilan, untuk hal na iharosuhkon ni Tuhan. Halani ijai do letak panggilan nongkan ai bani haganupan halak na porsaya. Na parpudi sahali isobut bani ayat 6, nini ijai halani Naibata na dob mangkatahon marsinalsal ma na lihar humbani na golap. Ia do paliharhon uhur nami, papoltak habotohon pasal sangap ni Naibata. Itu sudah berlaku bani halak na porsaya. Itu sudah berlaku bani diri ni Paulus sandiri. Sehingga ia memang dipakai untuk manoruskon horja parambilanon, lang be pitah hubani halak Jahudi, tapi das ma hubani darat, hu darat ni bangsa Jahudi, ai ma bangsa sipajuh begu-begu. Tene anggo bani Galatia 1 ayat 15 das hubani 16 ai ididah hita, tangkas do isobut ijai. Halani idop ni uhur, gabe boi do ia marambilan. Anggo ipake hata marambilan, mengubah kehidupan dari kegelapan hubani terang na mananda pasal idop ni uhur ni Tuhan ai. Ase hita haganupan mulak hita bani ayat 1 na sinobut ijon. Anggo iahapkon hita do goluhta on, goluh na iidopi Tuhan. Anggo iahapkon hita do goluhta on, horjanta, tugasta, atap sebagai aha pe hita, anggo iahapkon hita do na ijalo hita do ai humbani Tuhan Naibata, humbani idop ni uhur, humbani kemurahan ni Tuhan, maka ibagas gok tanggung jawab do ai idalankon hita haganupan. Atap sebagai partiga-tiga, atap sebagai parbisnis, atap sebagai pekerja di instansi pemerintahan na legan, haganupan ai iahapkon hita, idop ni uhur ni Tuhan do na mamake ahu. Maka lang pang hita marguro-guro ibagas na mangkorjahon haganupan ai. On ra na porlu tangkas ibanta. Anggo pandiloon hubanta sebagai parhorja ni kuria, tangkas do banta bahasa halani idop ni uhur ni Tuhan do na mandilo hita. Ase ulang gati sungkun-sungkun na muncul i parsermonan mangkatahon, betul nggak sih? Apa betul si anu itu yang dipilih Tuhan? Kan? Lang huboto atap ongga do hita mansungkunhon na sonai ai ibagas dirinta sebagai juak-juak ni Tuhan. Atau melihat seseorang, sosok seseorang itu karena nggak pas di hati kita, lantas kita berkata atau bertanya, betul nggak si anu itu yang dipilih oleh Tuhan? On ma jawabanni. Tene, mari kita kembalikan firman Tuhan on ibagas goluhta, nini nongkan ai, na dob ijalo hanami do jabatan juak-juak on humbani idop ni uhur ni Tuhan. On ma homa na gabe pengakuan ni halak na porsaya. Kalau kami menjadi orang percaya, itu karena anugerah Tuhan semata. Maka pertanggungjawabkon hita ma haporsayaonta ai, na dob ihaporsayahon Tuhan, na dob itobus Tuhan hita humbani dosa-dosanta, menjadi hidup yang kudus, hidup na pinapansing i lobei-lobei ni Naibata. Porlu, Bapa, Inang, teks ni ambilanta on, firman Tuhan on, ipahusor-husor hita na menjadi perenungan banta. Tene, na menjadi perenungan. Sebagai apapun saya pada saat ini, itu semua karena kemurahan Tuhan semata. Anggo boi pe inikmati ham goluhmu, anggo susah pe pangahapmu songon Paulus bani panorang ai, anggo maruntol pe ham ibagas goluhmu, anggo bahat pe permasalahanmu, ahapkon ham ma itu semua karena kemurahan Tuhan semata, sehingga kita margogoh anjaha tabah bani na menghadapi haganupan situasi kondisi ni pargoluhonta. Amin. Martonggo hita. Bapa na i surga, tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan, na dob mamalar hanami gabe juak-juakMu, tarlobih Tuhan, na dob mamalar hanami gabe halak na mangkaporsayai Ham, sehingga torus ipataridahkon hanami kesetiaan nami, loyalitas nami bani panggilanMu sebagai hubannami halak na porsaya, ase ulang icemari hanami goluh nami marhite hal-hal na i dunia on, marhite na mangkorjahon rosuh-rosuh ni sibolis. Ipadaoh hanami diri nami hunjin Tuhan. Bahkan anggo Paulus mangkatahon, kami tolak itu semuanya, supaya hanami sebagai na mangkaporsayai Ham lang tercemar oleh keadaan dunia saat on. Tapi sebalikni, jadi ma hanami tongon gabe panondang na dob isondangi anjaha ipalihar Ham pargoluhan nami, ase haganupan goluh nami boleh berkenan kepada Tuhan, anjaha pake Ham ma hanami tongtong seturut hubani harosuh ni uhurMu, age pe lang layak, age pe lang talup, tapi marhite idop ni uhurMu Tuhan, ipatalup Ham hanami ganup marsada-sada. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber bindu 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari patumpu hita ma galanganta, irik mandodingkon, diatei tupa ma sombahku hu Bamu, Tuhan. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon nami on, gabe galangan na misbo i lobe-lobemu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layakmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Ringgas ahu pararatahon hata ni Tuhan. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu, i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan binahenni ai. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen.